ពុទ្ធបរិស័ទនិមົກអ្នកការភ្ញៀវកតញ្ញសទាំងអស់កម្អោយមានឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់មោះមីភ័យអសន្នអន់ក្រធ្វើដំណើរដល់ទីជិតឆ្ងាយសកាយសបាយចិត្តឥតទុកសោករោគវិបត្តិជាប់ជំពាក់សម្បត្តិធនធានក៏ច្រើនណាស់កតសព្យុសៈកុលបីរុងរឿងកម្អោយមានជំងឺឈឺអពាតបៀតបៀនលហិតលហៃចប់ដៃឈឺជើងឈឺក្បាលក្បូងតសៃតសងលងតគិបបបងកំពកអលោកកែវ អលោកព្រះក្នុងស្រែងបែងថ្ងៃទឹកនោមប្រៃទឹកនោមផ្អែមលឹះឈាមលឹះខ្លាញ់លឹះស្កកបោវាជាចេញឲ្យឆ្ងាយជំងឺទាំងឡាយអលៈអលោះចោលហើយអស់កំឲ្យជាប់តាមខ្លួននៅបានអាយុសតវែងវែងហើយកំឲ្យវងវែងវងវាន់ដូចសេចក្តីប្រាថ្នា លំដាប់ពីនេះទៅនឹងត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌ទេសនាមកសម្ដែង ដើម្បី បំពេញ ជា កិច្ច តប ស្នង ឆ្លង សទ្ធា ដល់ ញោម ជំទាវ ដែល គាត់ មាន សេចក្តី ជ្រះ ថ្លា ក្នុង ព្រះពុទ្ធ សាសនា ពេញ មួយ ជីវិត របស់ គាត់ បាន ក សាង បាន ធ្វើ បុណ្យ គ្រប់ ទិស គ្រប់ ទី ជា រៀង រាល់ ឆ្នាំ ហើយ សមិទ្ធិ សំណង របស់ ដែល គាត់ ក សាង ឡើង ដោយ ម្នាក់ ឯង នោះ គឺ វា មាន ភាព ខ្លាំង ខ្លា កម្រ និង មាន នានា ធ្វើ បាន ដោយ គាត់ ណា អញ្ចឹងដើម្បីឆ្លើយតបជាមួយនឹងសទ្ធាជ្រះថ្លាដែលបង្កបង្កើតជាកម្មវិធីបុណ្យក្នុងទីនេះផងនោះនិងអរតនីនៅព្រះធម៌ទេសនាជាធម្មទានមកសម្ដែងជូនអំពីកតបកិច្ចរបស់កូនចៅក្រោយពេលមេត្តាបិតាទទួលអនិច្ចធម្មហើយសាធវោអស់លោកអ្នកសាធុសពបរោះប្រុសស្រីទាំងឡាយ មេត្តាបិតាលោកថាជាព្រះរបស់កូនចៅមេត្តាបិតាលោកថាជាគ្រូរបស់យើងមេត្តាបិតាលោកថាជាព្រះព្រំលោកថាជាទេវតាអ្នកថែរក្សាកូនបើដូច្នោះហើយកូនចៅណាភ្លេចមេត្តាបិតាមិនគោរពមេត្តាបិតាក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាលោកថាជាកំហុសខុសឆ្គងសម្បើមណាស់ដូច្នេះ ដើម្បីថែរក្សាទួលនេតិជាកូនល្អកូនកូនត្រូវទៅគោរពត្រូវទៅស្រឡាញ់ត្រូវទៅបប្រតិបត្តិទៅតាមទួលនេតិខ្លួនចំពោះមេត្តាបិតាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយគេទៅវត្តគេទៅវាឃើញរូបព្រះគេអាចថ្វាយបង្គំបានគេធ្វើបុណ្យជាមួយនឹងព្រះពុទ្ធប៉ុន្តែព្រះពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាមេត្តាបិតានេះគឺជាទួលព្រះអរហន្តសម្រាប់កូន ជាអហណយបុគ្គលសម្រាប់កូនគួរនឹងទទួលទិយទានទាំងឡាយដែលកូនទំនុកបំរុងពីព្រោះព្រះអង្គឲ្យតម្លៃមេត្តាបិតាធ្ងន់ដូច្នោះមេត្តាបិតានេះគឺជាកំណើតនៃមនុស្សសត្វមេត្តាបិតាជាអ្នកបង្កើតប្រពុតឲ្យមានឡើងក្នុងលោក មេត្តាបិតាលោកមានកតបកិច្ចឃុំគ្រងរងថែរក្សាការពារកូនច្រើនណាស់ដែលអ្នកប្រាជ្ញបុរាណណាចារលោកឲ្យឈ្មោះមន្តបងលោកហៅថាសុហទាជាស្រីមានចិត្តល្អពេលដែលកូនមកចាប់បដិសន្ធិក្នុងផ្ទៃត្រូវការដើរលូតហក់តោងបូតលីសែងប្រឡេះបេះរបស់ដែលធ្ងន់អីយ៉ាងណាក៏គាត់ អនិច្ចអសូរកូនមិនហ៊ានលោតមិនហ៊ានលោមិនហ៊ានតោងឈោងបោតបេះភិរិយចាប់ផ្ដើមធ្លាក់ទៅលើលោកឪពុកលោកហៅថាតូហលនីឈ្មោះមួយទៀតថាជាស្រីចាញ់កញ្ញាលហិតលហៃអស់រយៈកាលជាច្រើនក៏គាត់សុខចិត្តតស៊ូតណេះបានមានឈ្មោះហៅថាសុហៅថាសុហពីតូហលនីមួយទៀតលោកហៅថាជានេតីនិងជាអ្នកយន្តីជានេតីជាស្រីបង្កើតកូនបានជាអ្នកយន្តីជាស្រីញាំងកូននៅកើតបានដែលយើងហៅថាឆ្លងទន្លេគឺប្រថុយជីវិតនិងឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់
ៅពុកទាំងម្ដាយដូច្នេះហើយម្ដាយខ្លះស្លាប់នៅពេលប្រសូតបុត្រនោះក៏ច្រើន
chẳng ca đai chlong tê lê bà thoi nâng ô bà xạ cổ thân nạ ní vì lùm bạ vì lùm băn khlang nạ đô chi bà thoi bà than chi mùi nâng cờ bư chla mà co tập chân lung phong lịch nâng nông tê lê đôi chú nọ bàn chiếc bồ rán hào thả chlong tê lê thê lẹ chim hô chim tàu dạ lùm bạ bần tò bì thay ra xa co ọc bùm bôn khai đọc khai lùm bạ sgôm rinh rây rư cơ lùm bạ chọc chương đai giang nạ à lấy tà tu phê rẹ chân nẹ dân tay chân nệt tay bần tò tiệp bút thập bò ra sát chỉ nhôm srei srei thlọc chlong cắt rương ní có bàn đăng cơ bần đà bờ nhôm proh proh mình đài chlong cắt tế miên đà cặp đông thơ mò bà hèl chế bay cơ lâu ấy ai chong chọc nâng bù xạ mơ ngụt tật spiê ngụt tật hộp bài spiê hộp bài đào ấy cổ bùm buôn khai đọc khai tư vì lùm bạc của bần á miệt đà nó có lùm bạc bần nọ ai cơ bần đà bờ tam kết mơ tới bàn pi mau thế một tật sài chánh đôi dịp bạc trộm nè bê lùm sốt mà hỏi bà bốt ao chmô mùi tiết hai thà tao xên tay bò rò sở trái chè luông lôm thân ạ thân ôm con còn dùng còn dạy sẽ tuyên thả anh nơi bị cầm mông cầm lọc khám ác kì mình hiện sẽ bấm phê khai kì thả anh ở lây à lâu có phần là phê ní con dùng thông ngô đã hỏi trời tử luôn trời tử luôn bay bom thân ông bấm phê con khám ác nà nà khám ác tư cả đau chân ông có hiện bấm báy con đây nê hỏi kì hỏi thả tao xên tay bà tốt mơ tiết bà bút ao chmô thả bao xên tay bà rò sở trây chì nẹ rồi chình chấm tùm nục bầm rong con tùm bay sọc chân ai chết tóc dạ lùm bạ về tờ nê bà thôi chì vật nâng ô bà xạ cổ thân ạ rục riêng tùm triên khu nông prê phân nông krom thơm mơ dọc lôi cạ mơ chình chấm con con miên nẹ khla tư tam stân băng tờ lê tam prê tam sai dô chì vật tờ bà thôi nâng sát kát à xê rập bước chùm ngư chanh nè khla do chỉ vật tư vật thôi khôn ông sớm mất đam bay ao ta ban lôi cả trên trăm côn mà đai ở bốc sóc chất tầng ốc môi tiết nè khla tiết tư si chân ua chùa bầm rào kê kê sẽ đây kê chê kê tha đôi chì kai đôi chì ma giang na ao khá ba ta trốc ao kì prao cho ao ta ban lôi cả trên trăm côn nè khla phi khluôn rồi hốt sóc môi sóc phi khát môi khát phi thì lẹ bật tê kê tiết đang bây giờ lôi cả trên trăm con trong này hai cả tộc dạ lùm bạ về tình niên này mà đài khá là ở bốc xa lạp tư nơi mà đài mê mai mê prư đa bê tư côn tư kết cả điết đâu bà hộ đô chú ruộng đô mâm lụa trên trăm con tùm rộm ruộng to su lùm bạ bà nắng bà bột ao chú mua hai thà bào sền tay bạn bà tộc mà tiết lúc hai thà bốc bà tê vi chi tì phá đá đa âm nẹ thà ra xa con tăng tà bì con nực nông tây màu mà lạ xong bây ta sạch xa hai bố vệ ấy nâng cứ tha mặt đai miền tây bố đá tư các bài bố nó vừa bạ tê bò mình rùi tê kì hai thành nâng ai chùm hài này prung bì hì ra thô ra bò mặt đai ở bốc đã bắt băng ra nèng chỉnh chàng ca bìa con ở chỗ nông mà lúc đó bà bì thay thay này bán lúc tha prung bì hì nè chì chùm rốt đó ở đông bà bốt ao chùm mùa mùi tiết tha bệnh mệt đá bây đá chia bệnh prung bị prung lục miền prung bị hề thoa kral krop đánh đốt lửa rụp riêng cài con bóng áo chmô thà chì bọc bia cha mùi tiết chì nẹ băng hạt băng riêng con bị đê bị đá bị chồng cùi nì dì sẽ đầy hộp chọc chô chân nông chân nông giang na tùm rôm bàn chô đo xà lá mệt đá bây đá ọp rung thà nạ thà nông đăng nông băng hạt băng riêng nì dây đầy thà ở đồ chân này hỏi bàn kia thà chìa cừu ở cha kháng đam ai chùm này kháng tì mùi tiết nâng lúc hai thà chìa à hòn này dây bọc côn xâm rạp côn cư chìa nẹ cua tờ tuôn nơi tiên đà côn trâu thơ côn trâu chuôn cổ rộp rạp tế bạc chùm phu thơ bôn chùm môi prea bàn bôn giang ná thơ bôn chùm môi miệt đà bây đà dương nâng và bàn bôn đô chùm môi prea đáy ai bơ sân chi sâm lạp bà put anonarayakam sâm lạp miệt đà bây đá có anonarayakam à srai hạt nâng hói ban chi lục nê tiên bà vọt rương ráo mau phì sơ trây mà nẹ nó vô chê tư thoài prea đi bà ông có xua thà niêng thoài prea ai bà tia hào yên ấu niêng chlau thà bà tia khuyom bà ông ọt miên prea rê bà put thà miên ao tù rô prea ai bà tia prea nơi bà tia miên ở niên từ rô bà tía dùa chết nâng đá rô bà tía vừa mình khơi sao dùa cho dùa lăng dùa cho dùa lăng về cho rô ơ hơi cục cà lốc cà liết cà lai như rô mưa lại cho bà tía nâng ấy nà mạch của mình khơi dây bì mặt đài chà khơi chê côn khơi xâm lăng phlức phlức phlức
Sắp tới chết mỗi việc tuần con là bạch lẹ khí. Mà đáy nực ô bước à nâng tâm nông bàn ảnh. Nơi sự nghiêm chế chiên tâm ni hà mọt xong kê cái lô bàn. Và thôi à con. À mỗi thật lẹ nâng ôi mai mà con. À nâng việc thật lẹ ôi mai anh vô thế. Hoặc mà ôi mai mai nè ô bước anh thả bàn anh bàn mềm. Mà sẽ nất bàn mũi. Bỏ khóc đã khóc chừng anh bỏ quạt mềm. Ấy chẳng hơi bàn chè chà ưu chóng đá tươn kran rùm lập tha con khá chưa bọn khlang dù mà hộp chẳng chân áng tư vọt và mai ưu sẽ khliên chóng bàn nà ná phá lôi xua con tha miền xò rửa tế. Bật làng khliên bài nhò buộc nhược chai khơn xâm lò kế con xoay vâng thám thầm mình bàn xò rửa tế khá nhóm xò kran tái tư vọt tế ứ. Ở bạp thạp bởi con đua ca ná chạy ở khá tứ con kỳ thạp về mình trâu ở xì bồn lô kỳ thạp bạp. Mình ảo hộp hay kỳ dọc bạp mà cùng riêm tiết. Bán chia sẻ trầy nô. Dô chạy tự đo vọt vĩnh tự thoại bệ bà ông xua tiết thầm mạch tớ niếng. Mình khơi bệ tế. Ất thế bà ông rõ ở hà linh hay mình khơi nhé. Ất mình khơi bệ hay sao rõ ở hay. Ở chỗ bạp chạy mùi nô tớ ná. À môi nâng việc bạc thế lẹ, bạc coi, ai mai còn hậu bạc đây. Bạn bạc bột bằng phư bạc thầm mai nông hói cứ chỉ bệ. Đại bạc ông áo tư tạm rô nâng cứ mai nâng hói chỉ bệ. Hãy dừng rùm lôn mai nâng mình áo nè. Mình kích mình cứu đoàn mai nâng. À nâng hói vi trời chỉ bạc bạc căm rồi bọc con hói tùng vượt bạc nông mình bạc bì lao. Chẳng chồng thư bọn chú môi bệnh nơi vọt trời kích bệnh nơi bệnh tế. Và ông bọn phụ bạp thầm miệt đà bây đà nâng hói đeo chì bệnh. Đầu chân này sở rộp cô thò làng vĩnh bệnh niệm ní dàng hói miệt đọc chú môi đeo phụ bột trông áo trù trù. Đại dương bàn đăng lươm bành bành ní chì tùa miệt đà bây đà hói. Nẹ bằng cao thay nẹ chân châm nẹ bây bom thân ạ thân ôm thay ra xa côn. Ôi rù hỏi riêng là miền chì vật. À giang khao ca giáo rù bây cha tộc mà hà phụ tì cao mê ta bê tê cả xăm vô vô ao tà nạ công má xa ôi chì giáo rù riêng cài nây con cháu bọ srei đà miên vây vọt tà nê ca chùm ra hân ca lăng thông lăng chì lùm đạp bà phân nét. Đói xa ấy thà đói xa mà hà phụ tù rù bà bò mà đà dù phúc đói xa thiếp đầy tập lương cho tập đọc mà đài thà lây bài tập nông chùm nấy đè mà đà dù phúc chân châm bây bòm thân ôm ra xa tư câu nâng ấy. Rù riêng miền chì vật bàn mình mèn cà lãng rù đà anh anh nụ tì bụt thà bò ra sạp tàng lai nì hói skoal hói miệt đà skoal hói bày đà. Ấy lỡ này dây bị cất tắp và cách tuôn này tí rồi bọc luôn dường vinh. Bà con nà chỉ con lỡ, trời căn tam tuôn này tí rồi bọc luôn. Phải tao nề sáng phá rè xa mỹ bờ quạt, thlọp trình châm dưỡng dương trình châm quạt vinh. Cách chàng nề sáng phá rè xa mỹ bờ quạt miên cách rồi vô lại nà nì mũi dương mà chuối. Cách cà nghe quạt bật hàng bật tàu phá xâm rã cà nghe dương mà chuối quạt sần. Còn là vàng sang thật bè xa mỹ bà tế bát thay ra xa bùi bông vông thật côn của màu thật lẹ cho tìa dạ chàng bà đệ bà chìa mỹ. Thay ra xa bà bật ế rì dạ mì rì dịt tự tùl dọc trọc mò rà đọc kê à kò phì gọt nâng cầm áo bạch hẳn hào khlau xa tớ nì gọt nở ruộng. Ở cho bờ quạt xa lạp thật bát hào bà bột thật tẹ khen năng à nộp bà tế xa mỹ ở rưu tẹ khen năng à nộp bà tế xa tế lụt ná tế con cháu thua bón tẹ khen năng nộp bà tế nộ tư áo tư chú mô thay chứ con là ồ. À lâu dương thua hơi bà quạt nâu rùa riêng miên chì vật chun bài chun tập chun nông chun châm nay trầy sạch xa bột khao áo sao xa bay bà chay lôi cả bà ká ní bà quạt nâu rùa. Cô chứ bạch ổ anh rùm kênh chất tất khá đau tập tế chìa. À lâu bước gọt xa lạp bạch hơi miên tập lâu mà giang. Cốt cứ thuơ bôn tệ khai nà nô bà tiên. Bôn tệ khai nà nô bà tiên cứ dương cầm bông thuơ nâng ấy. Hào thạc khuộc mà chứ nằm ấy nâng chì tệ khai nà nô bà tiên này. Pì bùa. Kraoi pì đèl miệt đá. Đè lục xa lạp tứ côn cháu giang hào thuơ bôn bầy. Bôn tì mùi hào thá. Bôn chìa bà nạ kết. Cứ cá riêng chóng tục đạ xa xóp tam bà bây nấy tùm niêm tùm lọp chiệt xa nâng bà bây nấy rà bó xa xa nà. Bọn tì bì hào thà bọn mẹ rà nạ xung cruo cư kê xung cruo đo nẹ xa lạp xung cruo đo trông cruo xa nẹ xa lạp xung đau tên lưu bút thà bò rà sát nâng mò châu ruông.
Cả đàn mà châu rùm nâng trâu sừng cua sang cả hạ khăn đầy thọ bồn giáng tiền nẹ mà châu chạp mẹ phò. Tạm miền tạm ban bởi dạ và chạp bồn bị bí rùa chì tì xa lãnh đòl khăn nè nâng khăn nè. À thầy chạy ra giá bà bật chì bà giáo đòl khăn nè nâng khăn nè cầm chăm thầy kì chùa là ấy chè ấy kì chùi nâng tấu. Sa mà nà ta ta tùm lẹ miền nè rà bọc luôn bà tiếp mà sa mà nâng nè sọc nè phùm đai thù xa mạnh chăng tới chì vật mùi đôi khăn nè xa lạp mà đòn mà nè đôi khăn nè mà đòn mai kì mà đòn mai dương. Tăng buôn ní kê hào thà sang gà hạ thò trời bà bật kháy bà kô lô nà mà nè đè xa lạp tứ bà ra lục hào thà bòn nâng ái mẹ rà nạ sông cru. Rì ai bòn chìa bà nạ kạch nâng cư ca riêp chom tục đạ xóp bà bật tứ đòi thò đòi vị thi buôn giáng cư dư tư cháu là khăn ông prì mùi dư tư cọp khăn ông đầy mùi dư tư bà đạt khăn ông tức mùi bù chìa đòi phương mùi. À lâu dương bàn chlô ng rùi bòn bì bòn tì bấy cư bòn tẹ khai nàn nô bà tiên cư ca ở tư khô xa lp nhau bà chùm tư ao gọt bà thèm tiết. Bút thà bò ra sạch tăng lại. Mẹt đá bây đá để xa lạp tư nó. Trọp mẹt bệnh kèo con đầy thị lý sài chùm ca rô bò rô bò ná. Còn mình ách dô tư bàn đá đồ chứ nè. Lộp thà thò bì thò bây chọp luôn thò buôn chọp sạch thò mùi cặp đạch nâu xòl thò bì thà. Bây chọp luôn anh ấy chăng tục kháng anh ta buôn chọp sạch. Cứ chia đầy tập lương xòl. Ôi chấm này mùi cặp đạch cứ xích cái đầy xa lạp đòi ta xa lạp tờ hơi nửa xoal thua phí cứ bọn hơi nâng báp vì bà tiền khả nế đôi mình chinh phong chẳng bực hàng nà thông ngôn chiếc với tay khàng nồng. Bạn chia cầu bên nè xa lạp kì càng tốc kì đạ bò xò bò khám áo kì tọc tài nhu ruông đạ bò xò bò khám áo thà nơi ta phí nâng thế cứ xò mùi khám áo mùi cứ bọn mùi bạp mùi nâng anh. Bởi bạp nó vừa khăn chiếm tiền từ cao cả lành bạp bởi bọn nâng khăn chiếm tiền mà cao cả lành bọn. À xa rai hẹt này hơi bạn chia con cháu nâng rửa lực thà bà sân chia con mặt bạn dô mì bệnh lôi cả bạ ca tư thế có tư bạn ta bọn chọc luôn bà màn nâng chẳng dương phá nhà bọn bà thèm tự ảo tiệt. Ấy phá nhà bọn bà thèm nâng bây đôi phá nhà lôi phá nhà sở hôi chùn gót. Ở gót bàn bò rì phốc bàn phì xa bàn tầm ná đàm tuân. Bàn đàm tuân thua tầm ná mọc cao chì mở đủ tì phá đà vinh. Anh đang nói kìa hào thật tẹ khê nà nụp bà tiên nhu. Tẹ khê nà nụp bà tiên nê. Thư bà con tờ đau ông bây bàn bàn. Bờ mình chăng mình bàn tê bày ca rương nâng bì xà mai bè. Khá nông xà mai thang ngay mùi nọ ai miên bộ rõ mà nè. Đè miên xâm đánh khá nông xà kia là cả sốt bà đàm con. Thà nè con ơi. Con ai nhà bộc xà lạp tớ công phách cổ rộp bầu chia thoai bằng cung tư tân bà mùi nà con. Con nó tụ tụ bị ở bộc thà công phây ư chăm khá nhóm thoai bằng cung tư tân bà mùi tam bà đàm rà bò ư. Mình dù bà má nà bục nâng có xa lạp tư. Ai con nâng ánh chăm bị ở bục nâng kết tập bị bầu chia cổ rộp thoai bằng cung tư tân bà mùi. Trong thật khám áo dạ bục ọt ấy mình đăng đây. Và lầm láng chanh tờ krai phúm thoai bằng cung phá đơ phá đôn bì chương bì thá bôn bì lệch bì cao đôi cổ rộp tư hờ tăng o rò là ngay. Thằng ngày mùi bà bột riêng mộc bìl bật bà lấm bà ông có xua thầm bà nìa miền nộp nà anh thư ấy miền mộc miền sọ tà tập chục chẳng miền nộp nó cho lòi phê lệ thạc cổ rộp tam bì ở bốc bà ông ở bốc nâng bà đăng thà ở gọt xa lạp tứ ở cốn thua anh cùng tư tân bà mùi ở lấy cốn thua anh cùng tam nè trọng bọn ấy ọt thư đi kết thua anh cùng bán bà bột thầm bà nìa miền nộp. Tư tân bà mùi khá nông xa xa nà ta thà cột nếp biên nền chè tì. À bốc mà đáy, mình ách nơi chỉnh châm bây bạch thai, thai ra xa thà nạ thân ôm con rồi hốt bàn tê. Bọn tay bà con ná căn thò tân bà mùi giang bán mà đáy để xa lạp tư nô. Hạ đô chì ọt xa lạp chăng. Đôi mẹ nơi ta mưu con, mẹ nơi ta thai con, mẹ nơi ta chì mùi con chăng. Hãy bà sân chìa con nà căn thò tăng phù mùa giang đi mình bàn tế ở bục mà đài để xa lạp tư chứ ngay vì con nà. Bà ông xâm đành thật thò tăng phù mùa giang nâng cứ xây cứ cầm hỏi con tư phù bật à bà giam mục tăng phù mùa giang mình là bánh xây xa phía liê phân hòa khăn nhiệt đàn lên hùa phên về liê xây cất đây khá chờ cháu nâng xẹp cục bà phù mật ảnh hò. Thà bà con bà bật vía cha rà bọc tăng phù mùa giang nâng hói chú mô thà thoại anh cung tư tăng phù mùa hói mai ơ đại xa lạp tớ đôi nơi thả ra xa con chuyện này. Bà ông con lược xong đánh bị tô hỏi sẽ đạp thả ca bà bật khó
nơi khôn ông rạp bó tên phở môi mộc nâng viên miên tu đâu chia tới đào lên hùa bên viên lia nó về tới chia băng co tùm nó to tên khoa anh cầm nật khăn nề tới chuan đàn trường chào tới thưa ai sau sau cập hiệp tới thưa băng co tùm nó tới chuan rụp chuan sát thiệt cách hẳn hào bắt bóng ổ trọp xâm bắt ấy chia đám đòi xa phở bật khóc tới phở bật nè à bài giờ mộc tiền phụ mùi nâng và ông xâm đai nhờ sạp giang bước sạ ruột máu và ông sạ rộp trong cõi bình chạy và thèm thành chết mà nêu miền nốt tư tiền phụ mùi khăn ông sạ sạ tạ tha cụt ní kỳ rộp chết tư khẳng cá ớt chỉ tư miệt đà bầy đá tư khẳng thơ bốn chỉ tư cừu ở trà tư khẳng lách chỉ bọt phẹ đầy dí tư khẳng chướng chỉ mật xâm lành tư khẳng lơ chỉ xa mạ nạ priếm tư khẳng cõm chỉ tiền xạ cầm mà có thoái bằng cung từ khẳng cao ớt miền này thật từ mai từ ư ta nắng lột trong bệnh trẻ thật bởi mai ư nở ruột chun bài tức nôm chùm này chun quát hỏi bởi quát sạp tới thuốc bọn nó tự chun quát à nâng bàn kẻ hai thoái bằng cung từ khẳng cao ớt mẹn mà thoái bằng cung mẹn tên chẳng ngày na ai nhờ đây ọt đắng khóm ta thoái bằng cung mẹn tên trong ạ bốc ọt ấy hốp ọt đắng bán và ông bầm phư prap bởi riêng miền chùm này vì cừu nà máu đằng cun quát vừa bón tọp xong xong cun quát bởi quát sạp tới gọi tư bón này quát phong ní thua anh cùng tư khẳng thấp bông bởi tư khẳng lệch vinh bọt phẹ đại dìa bởi khả nê nơi ruo chui xung cừu tam bạc ruo bởi sạp hoi thua bón tam bạc sạp ní thua anh cùng tư khẳng lệch ai tư khẳng chương chỉ mật xâm lanh thua lọp xua khả nê xung cừu khả nê tam bạc ruo tơ cho bởi khả nê sạp hoi thua bón này khả nê phong ní tư khẳng chương ai từ khăn lơ xa lanh cổ rụp xa mạ nạ priêm ong na thu bôn bà kênh lô phong bê lô xa cột tờ nô ở chùm này khăn từ khăn kram tiên xạ cam mà co tâu ta chương dương bà nơi ruo xung cruo tam bạc ruo tơ bà thân lập ta hoi thu bôn nơi khăn nếp hông ở tư bôn nơi khăn nếp hông nì tê thua anh cùng tư tăng phù mũi kì thua anh chăng anh ọt đăng không ta thua anh mèn tên đòi xa bà ông bầm phư prap nâng hói bán nẹ căn bột tờ xa xa nà dôl thả ó bờ mai ơ nờ rúa dương chùn to lại bờ gọt xa lập tờ hói miên tập lấu thư bón bình chùn tơ bà nà ca thư bón bình chùn tơ nó vừa miên lẹ cả nạ ông rồi bỏ kế bay bờ thư mình cụp ông nâng ọt bàn thế nà nhốm tì mùi hào thạp bồ chân nây dạ xăm bà tiết đòl prôn đòl bà cô lô cô bồ chia chùn giấy chùn ta chùn nà chá bà kênh bà sóng sang khèm hệ sốt bà tật thầy ta giờ mà bà kênh bà sóng ai bàn bà tòa đáy mà hát mà chùm ám cho lọc bì mục lúc cầm áo chinh ai chiêng nâng mình men che tình lược giờ mà đạp bọc bọc đôi nhẹ rọt tọc bầm rơ tập cọc nông hàng cơ tiêu nụ tê ai chàng ngã ai lô tự tuôn can bà sân ta nét ca bà kênh bà tòa đáy mùi tì bì tiết lược hai thật tìa dì ca năng ổ tử xê nè tìa dư ạ cư mà cha tiên nọ tê nè ổ tư mình mẹ nà cha ra gia năng ổ tư xê nè à cha nè ổ tư rư có phì khẩu sang khi năng ổ tư xê nè phì khẩu xong nè ổ tư mình mẹ nà tê cư mà cha bọn này nọ xó nè ổ tư ai à cha không chua y an chú mô nó còn là chỉ ca rùm lực tê bần là bàn mình bán nà lơ mà cha bọn này nọ ta dương viên mình chè ổ tư nâng hói bàn tờ rô cừu dù mà chui cừu nâng thề xa bà lấy thả cha bán chè cha màu nâng kì bà ca bà lấy vế kì thả mà mắt ao dương thả tam ở đó tờ vế à cha vế con trai khlác ọt thả tam phong thả tờ dây ta màu bì chương bì thơ bông chừng ai con trai ngừng quý tờ thơm ấn à ta nâng hói đa kì hào thả khó nhu mơ khánh đá chẳng bà dương mình chè ổ tư à cha vế thả tam à cha tới à cha ao xa ma tiên xa lắc xa ma tiên ta tới bị bộ khăn nạ dân bà kê nâng chông ở dân miền xa à bên hùa bì nâng đạch xa là nông chỉ rương môi xe bà nà ao ta khăn ông bên bà kê nâng miền xa bàn bòn pinh bàn chỉ riêng bà kê nà chá riêng vế tái ta rất tình yêu xa xa nọ ở con trang giả mà tiên xa anh bà bàn bà nâng kron bà nâng bàn bà tiết nó đòi vẹo từ vẹo bà kê hai con bóng bạc con phôn hai con bôn phôn bạc con bóng thằng ngày chết trong ngạch chá mưa tư màu dù ca hai môi bạc môi tư kì mọc ở đây à cha tôi giết hai anh vừa chụp nhiều nè một nè cà màu chưa lớn này cứ ta hai anh thôi chỉ nuốt nhom tới cha cho tôi chỉ nuốt hết phần là việc này bon dương chấm này rồi liên bàn từ cha ở từ nó viêm bàn đòn mai đòn ở dương bán chia cha cho ta hai chăng
Hãy đo tờ ông ti bấy kì hào thà bê tà năng ạ nó mô tà nê nè nè xa lạp tư nó bán mò trẻ ô mò tử tù ở chỗ bực quạt xa lạp tư tà nơi xung ai ọt đăng dương thù mạch bán chìa cha bần thiệt ra y riêng về anh chơi tê và đá đó là về cho phát đàm phá nháo phát đăng tàm tê và đá nòm khá nê sốt dàng canh y mì nê dìa tê và ta tê vì còn thoa nê về tử dùng phát đàm phá nháo bần của xó đi tàm tê và đá nòm tầm năng tư pháp à nâng bàn hoi tẹ khai nà nụ bà tiến ông bay nâng nè nhóm tờ rùm lòng ông bay nâng rùm lòng bè đồn bòn bàn hỏi tờ rùm lòng bè đồn bòn bòn nâng sờ bái là ô mớ tà nẹ nơi ruột tê nẹ xa lạp mình là ô hộp tê ai bởi dân thiệp màu ca nghe khăn ông chi việc thiệp ruột nâng sọc thằng ấy dân priệp thiệp đối kì phía nhà lùi tàm vinh nha nó tì mối kì đạ lùi khăn ông vinh tì bí kì prap lệ câu tờ nẹ tờ tùl tì bấy nẹ tờ tùl mà đọ dò à đạ lùi khăn ông vinh nâng miền này thách đôi dân châu bà kênh hay à prap lệ câu nâng miền này thách đôi dân ở tư bởi dân mình ở tư xa màu nâng dân mình prap lệ câu kế kì đọ không yên tạ bàn thế ở đó là dương ngột tức xa mai nâng prap lấy câu ở đó là nẹ nông mọt đó gió đốt nẹ nông mọt tù là đài ông bày đốt cái nẹ đài nhầm mơ khả nát nẹ đài thua mình cụp ông bày nâng lập bày ơi bì xa mai prea nâng bà bạch bầm bì xa nó môn kê sạp tờ nhiệt nô mọt sre treo trao chung vinh viáng có tờ xua bà bốt bà lâm lan thà bà ông ngói xâm lên ấy sre tờ hân chung vinh viáng nâng bà ông lộp thà nè nhiệt rà bò bà ông nâng mà hà riêng nâng cao chì prét ở cao dù hói ở chùm này à hà à lấy prét tầng đi nâng bàn rùa chạ tốc tô bì prét nâng khăn ông sạc sàn nâng hói bần tái tòa tái mà hà riêng thuốc bò nà tức áo xanh bì prô prét tầng nâng sắp tới chì nhiệt rà bò mà hà riêng bâm bì xá thuốc bòn đai nhùm bần nà ăn khôn chì sạch đạch mình bàn ở tức mình bàn chôl bà kênh ấy thuốc bôn chê tại vì bơ kê anh cực kênh tức sạp thì thuốc bôn nâng và chọc sọc rụp ở hai bên nữ tờ lưu bẹt nâng và mà dùng tiết à đài bàn chì dô rương nâng tờ thua anh cũng xùa bè bò bất bà ông đôi chìm ra cho xâm lên ấy nâu tờ sạch nâu tờ dùng chăng thay nhiệt rồi bò bà ông ở chìm này à ha cao chì bẹt ở cao dù trời ca bôn của xôl nâng bàn rút bì cầm nào bẹt khăn ông chịt nê khăn ông bê ni bâm bì xa thạ thơ hói bôn nâng mạch gom bần tờ tù lạc dọc tớ bà bột thà mà hà riêng thơ mến bà nà mà hà riêng mình bàn chôl bà kênh phá tòl mình bàn ở tư phá tòl khá nế ọt miên sật tờ tù lạc tê bì bro cầm nào khá nế chìa bà rạ tòa tô bà chi vì tạ cầm nào bà ở chân mình ách tờ tù lạc dọc bàn nế tòa là mà hà riêng chôl ở tư chôl bà kênh phá tòl bàn bâm bì xa thơ bôn mà xa tiết chôl tư ở tư chôl tư bà kênh khá luôn ánh bàn bạc tầng nâng tư tư là phòl bôn bàn sau xâm bạch tập rùa chạ tục tư tư kà chìa mà nụ tiếp đà vinh ọ tư nhiệt nhôm bụt thờ bò ra xa tầng lai ai kết mơ cho cầm hò nà nà cầm hò bì bà xong ấy bà xong xa mai bà xa mò xa đàn hòn cầm hò bì à cha xa mai bà đài khó bòi bì ná khó mò bì mà cha bôn mình bàn đầu tư chẳng hói bàn chì kì plư xe kà đây nì kì thà tẹ khai nà nụ bà tiến bơ rùm lông ông bày nắng cứ vì ọt kà tê vì chuồn kà chìa bôn mối là ò mơ bì xa bò kháng kài mò cứ chinh anh mò tà nẹ nử rú bàn tà nẹ xa lạp ọt chinh anh đấu châu là sẽ thay mùi nó miền trọp xâm bạc cực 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 kẹ thò mà đa tràn đai bần đà vừa ọt miền cực rừng sao rừng tiên rừng bòn tê nhô mối sạp tê quạt ọ hà dụ tớ quạt sạp tê cao chì bạc hối nơi lưu phèn đầy dương nâng đai chì cầm nát bà lân à tì sở miền nà cài miền rụp cài mình bật bà cót bánh đà miền cầm nát đầy dương hai xa mạnh thăm miền cầm nát chì bà lân nà cài lưu đầy nâng đai thách đồng cốt rô chùm nay à ha cục tư ti trọp xâm bạc cót nó bạch lẹ mà đo đầy con làng thua chì sở thay bà tò tiết sạp tạc khám áo dạp bốc đại cao chì bạc nâng còn nức là lực thà ơ à nhớ trọp xâm bắt nơi côn tầng ơ à lỡ anh khá liền nát từ rô côn sân kênh lộ bàn hốp bố anh xa lạp máu ọt bàn dô trọp xâm bắt ấy mình tích tuyết máu thế nơi lưu côn tầng ơ tử ơ kênh lộ bàn tớ rô côn nhộm đó là từ tớ rô vì ọt khơn côn nâng kị bàn tự tuôn kê mà đọc bìa bốc máu kì làng thua chì sẽ thấy kì lên nơi sọc nâng tên nơi sọc xên bàn bởi vì vậy tới đôi sọc khả mẹ dân và hai dịch đây về trời bánh dân lụa phần hấu tới tình bồ rầy nơi nà bạch chân thế gian ấy nó ọt đắng khả mau cho bốc ọt đắng mà rô ta ạc lại anh chạc nâng rô mình khơi như sao chẳng ai bàn chạc khả mẹ dân ta kà nà làng kia thầm mây đô kia thầm mây kia sốt môn và kà hỏi tê và đá nâng đồn ta bàn đắng phong khả mẹ tư rô ạc lại anh chạc môn ấy kia đâu ai dạch cái đành khăm như vậy á
hãy nè ở bàn đồ bị thi ấy không bao giờ bục mà rô rô vì mình khơi cho tiền anh cô anh nơi nào mình cô mình khơi rô cho rô là rô xua là ná có xua mình cá pro mình nuôi dưỡng tập đẹp bằng hàng kilo này khơi như rút cho anh khơi như sẽ thật không bao lâu mà đôi chân hai tư nam cá tư nam cá rút mà đòi còn liền chỉ cứ tới bằng hàng kilo nào sẽ đặt ở chi tới sáu trời khơi ở chi tới trời khơi plet xua plim này lục này bu hơi lục tới na ไอ้นอชลาวทักขยมมันแมนจีเนี่ยบูเต้ขยมจีแปดฮะแปดน้องไซเวียมันได้คืนลือตะกี้ท่าถ้าแปดนั้นขยมปีมลเมาชีมนุโดยตะเกียไอ้จังเชี่ยเศรษฐีปันนักขยมรูปกายมันประกอบชีกำนันปันลังอัดจำในยาฮาสไลคลีนตอกยาตกเศร้าหลุมบ้าคลังนะจังเขาจะลุกเต้นนะขยมดาวรอก้นโปรตรอบสมบัติขยมนั้นเปย์สลับเมาในเลือดก้นต่างอ๋อให้ขยมอัดบานโยเมาติงจังตะรอก้นไกรโลบานฮู้อ้าวรอคนนั่งรอเคยหายนั่งอัดเคยเต้กิเลนนั่งสลบนั่งง่ายลือตำนั่งทักกิตันนั่งสลบอันทักกะบันเตะนกโก้หายอันจังโลกเกิดอะไรขยมเกิดทับตัวรอคนในนองเตี้ยไกลโลกเคยบุขยมบันเตอร์มันดังทับบานานาช่วยขยมเต้โปรตรอบสมบัติขยมนั่งในเลือดใดโกนต่างอ่ะดังอ้าวโลกเตอร์จ่อตัวรอคนจ่อรอเคยก็ได้มันเคยก็ได้โลกเตอร์ตลอดมาวิ่งมาปังฮันครูในขยมเคยมาดองเตี้ยปลุกขยมเมียนสมโนยฉลาดขยมจองซัวปลุกขยมเบียมันได้เคยแปดกรอนตันในเย่ขณีปันแน่โยมาสลับแต่บัดสมเอาหนึ่งวิ่งชังจังเตอร์มาปังฮันมาเพลสจังอ่ะแปดนู่นเพื่อตำนาเล็กวิลโจลปรีเล็กปรีโจลวิลฉลาดทั้งไงฉลาดใครดาวดักใบดักตึกสตรีตึกเคลียนใบมันสนอกขนมกายขนมกะหายขนมกะเปียขนมกะเวียนเจตฟิสเคลียนอัดอุปมารถเชลรถชลาโรจิมนายาฮาบริภพยูยูเคยกิทเวบอนตนารถเตอร์ตนองเคยมนุจุมจุมตนารถเตอร์ตนองไกรกลอันทเวบอนเอาเตอร์เนาะออเตือนอดโยมาขนองปตรใบดอกเพียหาสับมุยกัมปีเปตวัดเท่าแปดนุตึกดอลสรอันตะกะวันเตะนโกดาวสวายโรเตะโกนโรจโรล้างสับแต่โรเตะโกนขืนโรเตะโกนขืนขืนลูกชันจุมจุมตนารุตเตอร์ตนองมันเป็นก้อนอะไรโรเตะโกนขืนย้อยเตะทุ่มโอ้ยโรขืนนั่งเวียพิเศษอจานะจ้องทั้งไงโกนทั่วบ่นมนุกิมารอบรอยรอบปอนเนี่ยจีพิวเอากับครึบเป็นนังอาสนางโลกปกไอบัดโกนอยู่ดาวรอโกนอยู่ไออะไรรอเคยย้อยเคยจอมไงปีแซจอมทั้งไงโกนทั่วบ่อนติดอาพิวกิรอบรอยรอบปอนเนี่ยสบายนะโยมไอปนติบมพอดขมเอาจะปกงกยุมตะได้แต่บอมขบาจะกงยุมตะได้ฮะเฮ้ไม่บันจะยุมโกนกิดูศาสนาบัดหายโกนกิจโจลทิดตีได้โกนกิการตัวสนับเซงได้กิทเวบอลจมจมแมนปันกิจุบเลียงชิงันมอตะคณีกิน้องกิมันบานเอาตื่นตามใบแตกขนาดลูกปืนโดนยิงไอ้ไอ้จังกิสบายตะคณีกิชิงันมอตะคณีกิขมเอาอย่าปกอดอาได้เลยใช่ขมเอาโดนตาอดอาได้โยมาเมาวิ่งปวดตะเต็งก็ยีรอปิกากำซอกอันย่อยรอตรอบสมบัติตั้งปิศาจขมายรอโหดสอกสอริธรรมริธรรมมันเห็นใจวีเตตกอ่อยวีตกเกยอ่อยวีอ่ะแล้วดอลบานดอลวีห้อยไอ้มารอแต่มามัดกินมันเอาไอ้ท้องกำศอกครุ่นนะตะวิงปูตะเตนักเคยเนี่ยเจี๊ยตะสตรีพดำถ้ารอโกนเคยก็ได้มันเคยก็ได้เติร์ตลอดมาปราบขยมเตี้ยเติร์ปราบตะมองโยมเติร์ปังฮานครุ่นบานอาชีพสตรีดังเรื่องจังเติร์ก็อันนัดเตี้ยทุบบอลเอาไอ้อาชีพสตรีจิตสัตย์กรงเรียจิกรึทเวบอลนั่งกอดตื้อแต่เอาไอ้แปดนั่งแปดนั่งก็ตัวตัวบานพอบอลนั่งรู้จักพี่กำนันแปดมาการชิมนุติพระดาวินเตอร์ดาวซานเนตโดตีกิจุยเต้บาสังคำโกนโคลนไอ้ตะเต้โยมเมื่อใครได้อันนั่งเมาปีไอ้นั่งห้อยประทอมมันสะดับฉบับมันอ่านแจ่มจำนั่งเมียนเมาปีหน้าโคลนไอ้มันสว่างจุกเวสนาสังคำเตพระดานาเกออันนัดบาดูชนะตัวแต่โกนจางนั่งยลปีกกลางเงียบบอลนั่งตื้อช่วยปกมาได้บานแฮดในห้อยบานชิบุรานาจาเอาแต่เมียนกะกาบนตีนเองแตกแตงนิมนต์ประสงค์เตสนานเชื่อเนี่ยจ้ามาเป็นยุโรทออาดักนองกรรมวิธีดำใบประโยชน์ไอ้มามัดก็ด้อยปีมัดก็ด้อยเอาโกนจางมาจ่าตีนนั่งบานสดับเบิกการนาบานสดับยุโรตื้อจิมนายอ้อรอบเมินแซนลินตื้อไปซ่อมตามกะเวียส่องตามในวิธีระบบเตะไขนานลุกปืนไอ้บางยังมันบานสะดับมันบานยุโรจังเตะแต่ปีบอลบอลบอลตั้งฉันแต่หมดเนี่ยในรั้วอัดบ้านตอนเนี่ยสลับ
bà chẳng bị trôi là tha chưa là hỏi bị trôi là tha thưa hỏi thưa ở trâu à lấy khôn ông thằng ngày nè con chàng thưa trăm thưa trâu hỏi miền nhôm chìm tiêu chỉ nè đập nón chỉ con bập bê thay thà bồ ran lục bồ tha con đây là o chiên kê bẩm phát chỉ con mình chỉ giọt con đây là o bẩm phát chỉ con cắt từ nhiều con đây chỉ con cắt từ nhiều từ nam mình chỉ giọt từ nam mình chỉ giọt miền này tha từ nam vì mình nghe miền ốp xã cua thân nặng sập nghe nghe nụ tì tam phật tự tam phật cố tự ti cái lại na cái sơn lan cái châu chết anh đất aso cái lực du lực xạ tầm cao tầm lang du xạ cái sơn lan châu chết khang na chỉ còn nâng miền mà hà sanh tê và đá có chui thay à xa mà nếu có sơn lan châu chết còn nâng mình nghe sập đời xa ốp xã cua thân nặng cái hái còn nâng mình chỉ giọt xong đau từ lời con na đại chỉ còn cắt từ nhú nâng miền lẹ cả nát của mối giang hà nhôm chạm chui ruột khnề có mùi giang sẽ khắc tì mùi con ná bàn sẽ đập bịa bình bà đau mai ở đôi cổ rục tì bì con ná bàn trình châm mệt đà bày đá đôi cổ rục tì bây con ná bàn tròm chùm ngư quát bên quát chư tì buôn con ná toàn tầng hàm quát bên quát sạp tì bàn con ná riêp chôm tục đạc sọp bà bọc quát tam bà bây nây tùm niêm tùm lọc đó là o tì bàm mùi con nà nâu tà nức rà lấp thuê bôn nà tư khô xôl bình chung tà ai đôi bêl nâng ngày chăng ạ con nâng ai nhá hói kia hào thà con cà tì nhu con miên lẹ khả nạc bà mùi giang nâng hói chìa con cà tì nhu bà bột xâm đành thà dù mìa tà răng bệ tà răng viêm mà chào thà mìa nà bào sở tế tì viê bệ nâng tì kè chăn tì mìa tà bê tì bà răng nà rẹ chôn bò sài yà nà tà miên thò cà tì nhu bà nè từ tì cả lại nà sọc nà phùm nà nì cùm nà kì sà lanh kì chô chất kì à nật kì à sô kì lực kì tâm căng tâm lăng dù kì tâm lăng xạ cục từ tì tầng ơ tùy sà lạ màu vinh bởi con nà mình đăng côn nà phúc mình đăng côn mà đài tế đôi khôn nông bà ra lục sô rò là bực nó nà nhốm lục thà con bà sầy nà miên trọc thôn thiên hòi khôn luôn mình bàn chinh châm rẻ xa miệt đà bày đà đà chà chỉ rí hẹt nụ tờ chiên nòm oi vi nì tập lịch con miệt đà bày đà vì nì hơi ở trọp xâm bạch ở kê chú mua cất tử dụ bà đồ chân ếch bán kê mà nói lịch con tê bìa thằng ngày tróng bà ông lục bà hù tê vì đà chá lõng miền bìa thà mía tà bì tọ bạch thà năng ế tàm miền kẹt là một tàm ăn con bà sầy nà tùm lúc bàm rong miệt đà bày đà bà cộp để thò cất tử dụ chì miền cổ lọ đọ đông thư ai cổ xà rà bọ kê miền sụp hẹ miền cổ mình tỏ mình tên mình bạch mình bạch quanh cùng nịch khá nê chê tên nơi thay ra xa khá nê sốc xa bài miền con miền chàng sốc xa rô lô hốt đại dương lưu cho xa thả ok miền tập hẹn bằng cổ lô ná nhu mai nịt nè và anh riêp chanh tên nà mà non lược đại sư phía rẻ phí lưu mà kào nịt tà lây tì và bọt xua thả bóng thua anh cùng nà ná thua anh phí lưu cho kào nó và anh thà nè nát đăng côn là phục mà đai chè hình châm mà phục mà đai nức đó là phục mà đai chè cổ rụp cao khai tờ cầu riêng chè bòn ấy nâng thua anh cung nâng nông nhưng chẳng và anh chè sát đạch tê và đa thua anh cung hói hỏi tê và đa cà bây cà bốc cò thua anh cung có thay ra xa cà bia côn ná đài miền thoa cà tình nhu nê đai bà đồ chè này hói bọn nê thua trăm trâu tờ tam cách bà bốt tờ sát nà hói chè côn miền thoa cà tình nhu mình tập bà năng tiết tóc tân thiếp lùm ách khôn ông cam vị thi đại lục rùa cha đất nòm nâng miền tăng phì chạp mà hạ bằng sô côn miền tăng phì bà chạy buôn miền tăng phì nì môn và xong đa phư sá đa cách cam vị thi tăng ni trong ai mà đai tự tuôn bán bên mên rồi bỏ tầm một cái ai bán tăng buôn mốc tăng phì cường xe liệt vẹ nâng hào thạch chay và ra tăng phì cường bò rì phục nâng hào thạch bài tật nôm châm này nâng cứ bần là bạc ta tăng phì cà lạy đê cà lạy nâu nâng hào thạ xe nà xe nà tăng phì cường thân nằm chế đàm nâng kì hào tha kì liên nà phê xì chê ấy chẳng nhôm nhiệt ấy ổ tư nơi bà chạy bố này bán đo miệt đà bày đà nó phòng đai hãy bàn đi môn bà xong thôi thò mà tiên tiết có sắc xăng theo tư chôn miệt đà bày đà bán phò bòn đò cọt rương nê việc thơ lọt miên cùm rưu nè thôi ruột hơi bè xà rây bót nhôm mặt đáy phì chết mốn mò bằng hàn khuôn mà phlét bạp thạc khá nhóm này cứ chìa mà đai đi con mà chắc vì chết môn đây là lời nâng cơ bông tạc cao khá nông cầm nào bạc miền ta đi con côn tế để á chui mà đai ban chui mà đai phong bạc sẽ rây bốc rồi chừng hàn bàn móc thôi chì tẹ khi nà nộp bà tiên chẳng ngọt tư tờ áo nhôm mà đai nhôm sẽ rây nâng có rút vì cầm nào bạc nông tớ sau xin bạch tập tớ nhôm mới đi khá nông bà trai bày đọc thị hà bà mùi đài vì khô bào tạ bàn ấy nó vinh nơi bị tốt
đăng thà anh từ trên mau pin nửa ruộng bị pru thì thưa ba à lời nâng anh mặc áo khăn ông tơ cô này thưa ba anh mặc quần nửa ruộng tài tiền ai ấy chẳng mình cho rùm thưa ba cũng kê thế tơ cô nó mà cha tơ thệ cái thưa ba cái nề sa cái sầm lấp cái biết biên chẳng tới cô nâng về che tập bạch hăng chấm toa cái mai nâng khơi cô ấy trong cành sa là bị khăm anh sấy ao nơi tiếc đốt uôn đốt sầm nang đốt tiếc cái cháu ao tới pri buôn lối bờ lên sát cái cô chừng rải cắt cà chào câu nâng mẹ cắt cà cháu đã khơi pri hà non lục bần bát đào tam cầu giờ non pri hà non chăn hói nơi cung pi cơi pri hà non xua thay cho hà niệm anh tư nát chưa ta đào tam mà tham á thay đệ côn nói khi nhom cả ná mẹ ở cắt cà cháu hay khơi đệ côn nẹp buồn nâng ọt miệt mẹ ở đại đào tam tư pri hà non là nát pi cơ do tư cùng bu ao liên thọ liên a che tới tận nơi phun xa nội viên xây chỉ môi pi khâu đợt tí đọc pi on là lấy ban bu chỉ pi khâu á sau bao sớm mai thằng ai mua cho bị phun mập bắn bát lư snow sầm rai mà nô sầm rai bị còi khăn nón lập on chụp lập on nghĩ rò mướn ắt khơi lư từ sầm lên say chết nãy anh chỉ say à tham ăn mướn mình khơi thế sau tập bằng hàng khuôn này khơi mà nô pro mà nét vía cạp nừng đấy tập thành lập on khi nhom cả ná chỉ bong rồi bong lập on á cả cả này khăn ông ta câu này sát à lấy khi nhom cả ná sập mà cả chỉ phải đập bụng mà đại dương sập ở hai lục ôn mà cả chỉ phải tung ngọc này lục ôn chui vũ dương phong liền chấm này hà na ban lục bị cha na tha o mặc te mà sập bốc sập từ cả chỉ phải tung ngọc còn đập ban anh mùi mà buông mà đang ban pina chui pina thế bà chẳng còn phải bong cha mà tham à chui lục tự ban bạc ban máu mà đó thưa bọn bậc kiên đó bị khổ sống cô ở tư tam bẹp tẹ khi nào nụ bật tiên tại ai bóng tại ai mà đai tại ai nhùm nâng có ban xâm ra chi hà tập hỏi sạp tầm mọc bằng hành khuôn xong tiết lục ôn bộ dương ban chùm này à hà hai bằng bộ dương ngọt mình xâm liệt bóng bẹ tê lục ôn chùi phong lục ban tờ rô xa bóng xa bay trai chì bó chì xa bút ngôn xa đọc bậc kiên đó bà xong khăn ông ca nó ở tư của xo tiết ai ban chì xâm liệt bóng bẹ tập đó là bốc mà đai bóng ban xâm ra tiết sạp tầm mọc bằng hành tiết lục ôn bộ dương khi nhóm võng ở toàn miền cả lãnh đếch nơi đây tờ lơ bà lá đếch đưa cả lãnh mình xóm rung lục ôn chùi phong lục có ban thơ con cót đã xong chư kì mất thơ con tôm con tôm con cót bà kênh bị khẩu xóm thà xong một tư hỏi ban chia sẽ nạ tập đoàn mà đai đó là bục nâng bóng có ban sẽ nạ tập tiết sát tầm mọc bằng hành tiết lục mà chá hai bộ dương tờ đoàn tập đi nhỏ hỏi lý nhọt miền tập sạch tập lăng nà sắp tới lúc ban đong tức đã thom mà cọ thưa bậc kinh đòi bị khẩu song nắng ở tư sau mấy ca tới chỉ tức đó là phúc đó mà đài đòi bong màu song lê cầu thì đó lúc ôn phụ dương ban sầm rạch ở vây sọc giáng bên đây dương tầng nào mà nó ở miền say chi thế viền đấy lúc ôn chui phong lúc ban rồi chắc nâng bài chương bậc kinh và song thiết ở tư của sao tại ở giờ phúc mà đài nâng bóng pin đi à phúc mà đài nâng bóng ban sầm bạch tập chi tiêu và bọt tiêu về thì đa là hơi hạch hạ đa lừa cả sau sầm bạch tập đời xa cô này thưa bình chun tới có phần hàn có luôn prap nhiều mà dương kịch mơ thật khăn ông nâng hơi cứ chia bài chạy buôn ở tư chun mệt đa bày đa chẳng có mọi bàn tập bài ở chùm này có mọi tập bàn chùm này ở khương sầm liệt bóng bé bán chi nhôm chùm tiếu sọc chất thưa nâng chia bài chạy buôn ở tư chun mệt đa bày đa tam bẹt tẹt cái nam lục tự tin mà đôi chân nó hói anh ấy xong đừng cao hết miên đo côn vinh chẳng đai này nhóm ấy vang chỉ tập bài chỉ dạy tiền giờ cao sọc hàng vinh là tệ ta sma tiền năng sẽ giảm bẹt và qua tệ ta peng anh ấy xong này ao cái kêu phải chạy buồn nít rồi mày bàn một luôn dừng vinh nắng buồn cướp mốc rồi bỏ hộp của mình khoa rồi bỏ xe liệt bẹt của mình khoa rụt chồng lùm po có lo sọc cặp hiệp có lo trọc sầm bắt của miên làng dù làng xa anh nâng hỏi chị à này xong này phải chạy buôn mà giang tiết xăm và tiên rồi bọc bọn nâng hỏi ao dương miên là dụng quen miên trọc miên sầm bắt miên kê chứ mua bì ruột là bay tư thì cả lại nà có kê xa lanh cắt ta nhu ta theo mà mua liêng cắt ta nhu ta bọc thiên là ta cắt ta nhu ta giá xa này giá xa bọc bọn nhanh dì bây giờ tế miên thọ cắt ta nhu ní cứ chì rư cố lô rồi bọc bọn thằng ngon nhôm ta miên cắt ta nhu hỏi bọn ấy còn nâng nâng đà bàn xa bàn thọ mà tiên ấy còn nâng nâng đà cắt tình yêu này chia bật thêm này bà là mày thò hẹt ra đăng chìa bật bật cắt tình yêu ở trả tê cắt tình yêu chia hẹt xâm rạch xâm bạc sọc bạc giang cắt tình yêu này miền hỏi bọn đồ tí rồi mẹ anh cắt miền bất bạc gọt bà đồ chân này hỏi bọn của sao khăn ông tì này mà giang có bán đo lô ba xì ca đốt bân nâng nhật tì ca xa lô hắt đại bạc bài chạy than từ nó bán sau xâm bạc tập tử tù bọn bì con miền nhôm chùm tiêu chìa đàm nè
hoặc mà giang tiết ai đâm lúc chùm tiêu để ru riêng miên chỉ vật nâng dương ban à này xong cắt tình yêu nâng hoặc mà ai luôn dương vinh thua tầm nào ti chết ti chứ ngay sau cài sở bài chất ạc miên tục sau ạc miên ô bà sạc rô thân ạ làng dù làng sạc miên sở tệ miên bà nhà plư thà là đòi à này xong thua thông mà tiên này tiết sao nâng cao cao chùm ra bốn nâng vì sao lập hiếp căn là thông hồi lúc ở cha mà riêng chồng chặt chanh lúc dây lúc ta mà châu chạp mẹ thô là có bán bốn nâng bì phần này được khả nê đó mà phần này ở tư chun mẹ đà bây đà dương mà phần này tiết xâm rạp luôn dương thần xong tốc đá sọc kháu bò nhà xa ô chì gió nà nà thần xong bốn nâng nà nâng ánh chú mô tha hát bàn nơ xì kê đầy sọc ả dụng về anh sọc có phép là ô ấy nẹ chùi tóc tay chặt chanh lì xanh lực tục lực đạn liêng chan liêng chân năng liêng pan pen chất bà lai bà lai chơi chui đâm chui xa lo chui xa lọc thêm bà hốc bà bà bì chênh thằng chát thằng khuyên chìa bà dê bà chạm nẹ khoa lọc vai ở rập tóc bàm rơ bà nhiêu bàm rơ bà xong khăn ông cam vị thi ní có bàn sọc chùm rán bàn bôn nẹ thọt rụp nẹ thọt video nẹ bạc mê kro nẹ camera chà riêp chông tin thúc bài xây bà rây mà lưu xa la à xa nạ thoai bà ông bà xong khăn ông cam vị thi bốn có bàn bôn bàn sọc chùm rán nẹ chô chạp mẹ khoa tư vinh bắt hơi có đói có bàn chú mô tha chùm này bôn nịch phong đá xong thì sọc xâm đạp thân ốc nẹ miên diên chùm ní đất dây đất ta đất ạ cha đất bà xong khăn ông cam vị thi bốn ní có bàn bôn cơ xo tầng o khăn nia tầng chương chạy khán chương chân năng ấy tầng o bà đô chân này hơi xong nhộm nhịt tờ tù lô bò chây Sari mẹng cổ lạc nông cha chỉ vật ra bỏ dưỡng đại ca toàn bộ tờ xa xa nà bán cho rùm chì môi kê thơ bọn nít bật chinh nì xài hai tì môn máu dưỡng thơ lọc chụp khả nê thơ bọn chì môi khả nê đai bán dưỡng mà chụp khả nê tiết nâng à lời dưỡng co sang nì xài chì môi khả nê bởi chết khao kê ca chìa mà nô dưỡng có mà nô hùng kê đai có máu chương bồn kê tôi môi đai anh ai bởi ca chì tê và đàng kê bởi kì chọc mà toàn phê xe à từ đào nhôm nhiệt bột thập bò ra sát phơ đồng nào tam sơn nam phê dục côn là bát cầm mọi vùng viên vùng vòn thon chân lòng cầm nát từ cá khăn ông prát nà ruộng đầy đầy chan là sô ra cài bài bồn nom khuôn mà cá chim nô pika bị địa khắc văn khoang thằng co tiệt là nhôm nhiệt miền bầm nong quần phong bát thanh à yàng ná sơn mai sầm rạch cầm bay ạ khan là cá sầm đánh sơn nam thạch chọc ế vàng